Ṭahnak hla 3 22 in ka rel lai. Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. A zaangfahnak zong a cat lai lo. Zingfa tein a thar lengmang. Zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran. Ka ngeihmi dihlak cu, dihlak cu Bawipa hi a si ko. Cucaah amah cu lungsau in ka ngan ko lai. Bawipa cu a ṭha, aa bochanmi vialte hna cungah a ṭha. Cucaah a ka khamhnak ding cu lungsau in ka hngah awk a si. Kan Cathiang relmi pumpak kan thinlung ah Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan zapi te thla kan cam hna lai. Lianngannak le sunparnak in a khat i misual kan cung a vel a ngei i a kan daw zungzal tu Bawipa kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan zong ah hin Bawipa nangmah dawtnak thawngin na fale minung hi vialte cu damnak na kan pek i nangmah tlang thiang ah kan rak chuak kho. Bawipa nangmah thawng a si. Ka pa kan Pathian nung nangmah kan in thangṭhatnak ah hi ka hmun ah kan phak tikah hin ka pa rat sawsawh le phak sawsawh e pumh a si tiin ka pa a rami si loin Bawipa ka Pathian cu ka thangṭhat awk a si i ka biak awk a si i ka nunnak dihlak a ka ngeitu a si timi hi ai fiang i ka pa nangmah an thangṭhattu pumpak pakhat cio kan nunnak a si khawh nakhnga ka pa zaangfah kan in hal. Ka pa nihin ni caan zongah nangmah thangṭhatnak caan kan thawk cang lai. Hi nangmah thangṭhatnak ka hram a thawk in a lai a dongh tiang nangmah nih kan umpi law kan telpi law a lenglei i Satan tukforhnak vialte zong nangmah nih kan kham hram ko sawh. Kan pumhnak a hram a thawk in a lai tiang nangmah nih kan kilveng kan umpi hram ko sawh tiah thihnak a tho ṭhan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam kan Pa kan Pathian nung. Bantukin Pathian nih caan sunglawi a kan pek i kannih kan Khrihfabu zong zarhkhat chung ahohmanh member ah i thlut thlau lo tein dam tein a kan phaktertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan zapi tein Bawipa ṭihzahnak ah dir khomi paoh kan dir hna lai i khamhnak a kan tuahpiakmi le cu khamhnak ruangah ruahchannak kan ngeihmi le vancung i kan va tlun te tik kong cu ruahchannak ruat buin cun Bawipa thangṭhat dingin kan sawm ṭhan hna. Mi dermi caah ṭhawnnak, sifakmi caah damnak, mi zawmi caah damnak, Bawipa nih a kan tuahpiak. Mi dermi caah ṭhawnnak. Mi dermi caah ṭhawnnak, sifakmi caah rumnak, mi zawmi caah damnak, Bawipa nih a kan tuahpiak. Hosanna, Hosanna, an thahmi tuufano. Hosanna, Hosanna, thihnak in a tho ṭhan cang. Nunnak tiva ka tan lai, kan sualnak a ṭhawl dih cang. Vancung in dawtnak cerhti Khrih thisen kei ca a luang, kei ca a luang. Hosanna, Hosanna, an thahmi tuufano. Hosanna, Hosanna, thihnak in a tho ṭhan cang. Kan sualnak tili chungin Bawipa nih a kan chuah cang. A kan chuah cang. Khamhnak hla dawh ka sa lai. Ka sa lai. Jesuh nih a. a kan luatter. A kan luatter. Hosanna, Hosanna, an thahmi tuufano. Hosanna, Hosanna, thihnak in a tho ṭhan cang. Hosanna, Hosanna, an thahmi tuufano. Hosanna, Hosanna, thihnak in a tho ṭhan cang. Mider mi cah ṭhawnnak. Mider mi caah ṭhawnnak. Sifakmi caah. Sifakmi caah rumnak. Mizawmi Mizaw mi caah damnak. Bawipa nih a Mider mi kan caah tuahpiak. ṭhawnnak. Mider mi caah ṭhawnnak, sifakmi caah rumnak, mizaw mi caah damnak, Bawipa nih a kan tuahpiak. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca. Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamhnak rocotu Pathian cawkmi. Rocotu Pathian cawkmi. A thi sung bik in a ka ṭawl cang. A ka ṭawl cang. Mah hi ka tuanbia le hla Mah si. hi ka tuanbia le hla a si. Chun in khamhbawi Chun nitlak i khamhbawi thangṭhat i. Mah hi ka tuanbia le hla Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun nitlak in khamhbawi thangṭhat i. Amah duhnak zul Amah duhnak zul thil nuam bikmi. Lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmuh cang. Lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmuh cang. Vanmi nih van khin an rung ṭum. Van khin an rung ṭum i. Dawtnak le velngeihnak an Dawtnak le velngeihnak an runpi. Kei cu mah hi ka tuanbia le hla si. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun nitlak in a ka khamhtu Bawi thangṭhat Chun nitlak i khamhbawi thangṭhat i. Mah hi ka tuanbia le hla si. Mah hi ka tuanbia le hla a si. Khamhbawi thangṭhat i. Chun nitlak in khamhbawi thangṭhat i. Amah duhnak zulh dinnak a si. Amah duhnak zulh dinnak a si. Ka. Upatnak le dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuanbia le Mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun nitlak in khan Bawi thangṭhat hi mah hi ka tuanbia le hla a si. Chun nitlak in khan Bawi Chun nitlak in khamhbawi thangṭhat hi. Chun nitlak in khan Bawi thangṭhat hi. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpiin hla sa u sih. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi in hla sa u sih. A ceu a ṭha vancung khua ah kannih umnak Vancung khua ah kannih umnak caah re. Vancung ah kan tlun Vancung ah kan tlun tikah Zeitluk in nuamhnak, zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmuh lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Vancung lam kha Vancung lam kha kan kal lio ah ngaihchiatnak phun kip kan hmu. Siseh-law lam a dongh tikah Siseh-law lam a dong tikah phannak phun kip a lo lai. Vancung ah kan tlun tikah Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmuh lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Nifate kan ṭuanmi Nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cio u sih. Sifahnak kan hmuhmi vialte Pathian nih a kan cham lai. Hmuhmi vialte Pathian nih a kan cham lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmuh lai. Jesuh kan hmuh. Caan ṭha amah thangṭhat kho dingin nunnak damnak a kan zaangfahtu kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian bia kan cawn hlan te ah khan tawi tein hika hin kan missionary nih thlarau an tlaihmi hna kha kan vun zoh ta lai i tawi tein hmanthlak ka vun in kuatmi hna kha zaangfah tein Bawipa ṭha tuk hringhran hi hi kan missionary saya Zozo a si i annih hi Pio Bawi ah ummi an si. Kan hnulei ah khan nikum kum chin ah khan Andrew pate nih biakinn an hei sakpiakmi hna a si i biakinn thar an vun ngeih bak khan siamang kan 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 Khrihfabu zeidah a min kan sak hnga ti a ka hal i a ka timi cu kan nih hi Bethel Baptist Church tiah kan ti i zeitindah sak na duh? Pio Bual Bethel Baptist Church tiah na duh maw ka ti. A a ṭha tuk ma cucu si ve seh a ti i Pio Bawi Bethel Baptist Church an si cang i atu cu Khrihfabu bantuk tein ṭha tein zarhpi ni fate an i pum. Atu hi nizan ti ni ah zumtu thar pahnih Bawipa nih a pekmi hna an si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa ṭha tuk. Anih hi amah lawng si loin amah a bawmtu hna tangku a kai liomi hna zong nih hin Pathian thawngṭha an chim hi. Ngakchia tete hi a ngakchia tangku a kai liomi hna nih thawngṭha an chim i Pathian a zummi an si. Pakhat deuh siseh, mah zong hi nizan ti ni ṭhiamṭhiam ah Pathian nih amah zazaw hmang in thlarau thar a kan tlaihtermi si. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Bawipa ṭha tuk. Khrihfabu Bawipa nih a kan hman nai hrawng cu ka lung chungah hin lomnak thlam ka lung chung um ti lawng te kha ka thinlung ah um i Bawipa nih hin vawlei kan nun caan tawi te ah rian a kan fialmi hi Bawipa nih hika hmunhma te a kan hman ve mi Khrihfabu hi bantukin a kan a rian thiang kan hrawmh ve mi ruah tikah hin lunglawmh lo awk a ṭha lo i Bawipa sunparnak ca si ko seh ti kha a tawinak tein vun chim ka duhmi a si. Tu hi missionary minung pahra kan ngei i minung pasarih hi kanmah member bak nih thla fate an zoh hna, thla fate lahkhah an pekmi hna si i cucaah cun tiah nizan ah khan EC nih minung pathum i chap ko usih tiah an ti caah tu hi minung pathum kan chap ṭhan lai i minung 13 kan ngei cang hna lai. Tu hi tlawmpal ah director saya Thawng kha, Cung Lian Thawng kha mission field a va kal lai i aho set dah Bawipa nih a rian ṭuan ding a thim lai aa hngal rih lo i hika hmun ten thla campiak ko hna usih ti kha lunglawmhnak hi cu vun chim ka duhmi si. Siseh, siahcun nihin cu Pathian bia cawnnak ah tawi tein kan vun kal ṭhan lai i kan hnu lei ah khan kan vun chimmi cu zeidah si ti si ahcun a dammi Khrihfabu hi zei bantuk dah an si awk a si ti kha kan chim. A pakhatnak ah cun devoted to Jesus kan ti i Khrihfabu a damnak ding, a ṭhawnnak ding i a hram bik a simi cu Jesuh Khrih kha an kil lung bak ah aa chiahmi kha an si ti kha kan chim. Nihin ah cun devoted to scripture, a dammi Khrihfabu cu Pathian bia kha an suttung bantuk ah a chiami an si ti kha tawiten vun chim ka vun i zuam lai. Siseh, Jesuh Khrih nih hin vawlei a rat tikah hin vawlei misual vialte kan sualnak chungin khamhnak a kan serpiak lawng si loin vawlei kan nun chungah hin zeitindah kan nun awk a si, zeitindah khua kan sak awk a si, zeitindah amah sunparnak kan langhter awk a si timi zong kha amah nih hin a kan cawnpiak chih. Amah hi teacher, cawnpiaktu zong a si fawn. Khamhtu lawng a si lo i cawnpiaktu zong a si. Cu vawlei rian a ṭuan chungah, pa rian a ṭuan chungah a hman bikmi cawnpiaknak cu teaching, mi Pathian bia in mi va cawnpiak hi a si. Cucu khoika hmun a kalnak paoh ah hin a cawnpiak hna, mibu a hmuh tik hna zongah a cawnpiak hna, pumpak a hmuh hna tik zong a cawnpiak hna, mizapi lak zong a va kal i a cawnpiak hna, mitlaumi hna sin zong a va cawnpiak hna, ngunkhuai khawlmi hna, misual hlawhhlangmi hna sin tiang ah khan a va kal i Pathian bia a cawnpiak hna i amah a zultu lila training a pek cuahmah mi hna zong kha Pathian bia cawnpiak hna i hruaitu ṭha ṭha anmah chan lio PhD awngmi hna hruaitu ṭha ṭha biaknak lei ah an upat bakmi hna pawl Farasi mi hna phungbia cawnpiaktu hna tiang hmanh kha Pathian bia cawnpiak hna. Cucaah vawleicung a nun chungah hin a muru bik in a a hman bikmi cawnpiaknak cu Pathian bia a si. Cu Pathian bia cu a nun chungah a nunnak a laiperter a rianṭuannak ah a hmanmi a si. Cucaah khattalen kan chim si ahcun Khrihfabu i vawlei ah hin Jesuh Khrih i a pum Jesuh Khrih aiawh a si caah amah Jesuh Khrih a hman bakmi cu zeidah si ti si ahcun a bia a si. Cucaah cun Khrihfabu a dammi a ṭhangmi hna i kan hrampi awk zong a si dingmi cu Pathian bia a si awk a si. Cu Pathian bia i hram aa bunhmi cu a dammi Khrihfabu ti auh an si. Cu Pathian bia hram aa bunh lomi cu vawlei ah hin an um ko na tian caan sau an rau bal lo. Jesuh Khrih kha a thi i van ah a vun kai tikah khan a zultu hna kha vawlei ah khan khuazakip ah nan kal lai i van a kai lai te a cahtakmi hna cu cung khuazakip ah nan kal lai i nannih cu ka tehte nan si lai ti a vun chim rihmi cu zeidah si ti si ahcun kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga nan va cawnpiak hna lai te. Amah i a nun lio i a hmanmi thengtheng te kha ka thih tik i ka um lo tik zongah khan mi vialte kha zei a ti nan cawnpiak hna lai. Zeidah nan cawnpiak hna lai? Pathian bia scripture. Cucu nan rian ngan bik a si lai ti a cahtakmi hna a si. A cahtak bantuk tein a thih hnu bak ah khan Pentecost ni ah khan thlarau kha a rung tla, thlarau an co ciammam tikah ralṭhatnak in ṭhawnnak in an khat i zeidah an tuah? Pathian bia an chim. Pathian bia an chim tikah cun khuaruahhar in Peter ngatlai Bible zong a cawng bal lomi a si ko na tein ṭhawnnak in thlarau in a khah tikah Jesuh Khrih nih ka um lo tikah nan tuah lai a timi Pathian bia kha a chim ciammam cu voi khat Pathian bia thawngṭha a chim tikah minung thongthum reng lo Khrihfabu chungah an chap ee. Lamkaltu a ngan pahnih a me 41 mi tampi nih a bia cu an zulh i tipil kha an in. Cu ni ah cun an bu ah mi 3000 tluk an i chap ee. Khrihfabu hi a rian ngan bik cu Pathian bia chim a si. Pathian bia karhter a si. Pathian bia mi kip sinah chim a si. Thlarau a tlaumi kawl a si. Cucu a hmang lomi, cucu metat in a kal lomi Khrihfabu cu zeitik hmanh a dam bal lo. Zeicahtiah a ngeitu hi minung a si lo i Pathian a si caah a si. Pathian a si caah amah Pathian bia in a kal lomi Khrihfabu cu an ngan a dam kho lo ti hi Bible cawnpiaknak a si. A donghnak ah pahnihnak a vun chim ka duhmi cu Khrihfabu cu next slide ah khan Khrihfabu cu biatak a dirkamhtu le biatak i a tungpi tiah auh a si. Cucu Timote kuat khatnak a ngan pathum a hme hlei nga kan rel tikah kan hmuh khawhmi a si. Khrihfabu cu biatak dirkamhtu le biatak i a tungpi a si. Biatak i a tungpi a si. Nihin ni caan in Khrihfabu tampi ah a tuah awk hnga a simi biatak dirkamtu, biatak i a tungpi si loin ni ni ah hin biatak tu i hmunhma a pe lomi Khrihfabu kan tam tuk. Pathian bia kan chim tik zongah hin Pathian bia taktak si loin kanmah duhmi Khrihfabu ah kan chim hi a tam ngaingai cang. Atu caan te hi biatak a dir caan bak si. Atu caan te Khrihfabu biatak a ṭanh caan te a si. Cheukhat Khrihfabu ahcun cheukhat Pathian bia chim hna nih cun Pathian biatak chim hi kan ṭih. Zeicah? Biathah mi nih uar lai lo kan phang. Mi nih huat lai kan phang. Pathian biatak kan chim tikah hin mi huatnak zong cu a si ve cu. Ram daw lo phun hna zong a ruah caan zong um cu. Mi hawi bang lo hna i hmuh zong a um. Sihmanhsehlaw Khrihfabu cu Pathian biatak a dirkamhtu ding bak ah Pathian nih a chiahmi a si. Cucaah Pathian biachumtu hna nih Pathian rianṭuantu hna nih hin a pakhatnak a kan chimh dingmi cu Pathian bia si awk a si. Pathian bia hmunhma kan pek awk a si. Cheukhat cu vawlei cung sui le ngun chaw le va zongah Pathian bia kan ṭanh ngam lo. Cheukhat cu position ruangah kan rian in tlak kan phan ruangah Pathian bia kan ṭanh ngam lo. Cheukhat cu Pathian bia kan rel kan Pathian bia kan merh kan merh i naingan zia kan chuah. U le nau hna, Khrihfabu nih Pathian bia a ṭanh lo ah aho nih dah ṭanh lai? Khrihfabu nih Pathian bia a dirkamh lo aho nih dah dirkamh lai? Khrihfabu cu Pathian bia dirkamhtu, ṭanhtu, kilvengtu ah tiah Pathian bia bak a ummi si. Cucaah cun atu caan te hrimhrim ah hin Pathian bia zeitluk in dah dirkamh caan a si ti kha vun theihter ṭhan ka duhmi si. Cu bantuk a dirkamh lomi cu vawlei ah hin sau an hmun lo ti kha vawlei Khrihfabu tuanbia tampi hmuh khawh a si. Cu lawng hmanh a si lo. Kan caan hman ning tete zong hi a donghnak a vun tenh ka duh. Pathian thawngin hmun kip ah vei cawnpiak kan va kal tawn i thawngṭha kan va chim i kan va pumhnak cio ah hin kanmah Khrihfabu ka chimmi si lo. Kannih cu a ṭha ngai cang ko. Voikhat cu zan ah kan i pum i Christmas lai si kaw. Bupi nih thawng an thanh. Mino an ra thawng an thanh, nubu lei an ra thawng an thanh, CM lei an ra thawng an thanh. Thawng an thanh nazi pakhat bak thawng thanh ra. Cu dih tikah solo an ti, duet an ti, trio an ti, group song an ti, hlaremh an ti. Chawnghlang rel an ti, thawhlawm donnak hla an ti, Bawipa thlacam an ti, thawngṭha kan chim lai ti cu an ngut a chuak cang ko cu. Ngut hram i thawh a si cang. Cheukhat cu restroom an kal i thawngṭha ngaih hi an huam ti lo. Pathian biatak kha a hmasa bik le a biapi bik i chiah dingmi kha hmunhma kan pe ti lo. Kan caan hman ning zong hi ṭha tein zoh ṭhan lengmang kan hau. Khrihfabu i a tinhmi a nunnak taktak hi zeidah a si? Pathian bia si cu. Scripture si. Pathian bia loin Khrihfabu ṭhannak ding lam rawl a um lo. Cucaah cun cu Pathian bia i a hram a bunh lomi, a tungpi a chia lomi cu Khrihfabu ah hi sau an hmun lo. Nihin ah kan ram a har tuk. Kan hawile hna tampi ei awk an ngei lo. Umnak hmun an ngei lo. Zeitluk zaangfak dah an si. Kanmah kan zoh hna lo aho nih dah zoh hna lai? Atu hi pastor vialte MC CBC USA vialte nih tangka kan thawh pastor a hlei in mu kanmah cio in kan thawh. Hakha peng pastor an ti kan thawh. Khua an ti kan thawh. Peng an ti kan thawh. A phunphun in kan thawh leh lo ah kan pek leh lo ah atu hi CE DFW CE na tu hi nikum kum chin ah khan thong riat kan thlakhat thawhlawm te kan kan kuat hna nikum ah khan thong ruk kan kuat hna atu hi tangka kan chiah piak hna kan kuat rih lo siama a sung a tlun kan hnga DFW kan fale hmanh nih an thawhlawm thlakhat te hi kan hawi le bawmhnak caah tiah kan chia kanmah kan bawmh hna lo ngah lo cu Sihmanhsehlaw cu kan bawmhmi hna lawng kha i rinh i kha kha pakhatnak chiah i biaknak lei Pathian nih hi vawlei a kan chiah hnawhchanmi tu kha kaltak riangmang i khalei lawng te kal belte kha cu Khrihfabu a sining cu a si deuh lo. Bible ka vun rel hmanh lai. Lamkaltu a ngan paruk a hme pahnih. Cucaah lamkaltu 12 hna nih khan zultu dihlak kha a ningpi in an kawh hna i ngai hmanh u. Nannih nih Pathian biachim kha thlahdorh riangmang in tangka i phawtnak kong lawng kha nan tuah ahcun a hmaan hnga lo. Pathian bia chimnak kha thlahdorh riangmang in tangka i phawtnak kong lawng kha khua nan khan in nan ṭuan ahcun cucu a hmaan hnga lo. Lamkaltu paruk palinak ah zeitindah ti? Kannih tu cu thlacam le Pathian bia chimnak ah khan kan caan cu a dihlak in kan hman ko lai tiah an ti. Cucaah kannih Khrihfabu Kan pawng kan kam Khrihfabu zei bantuk dirhmun an si le si lo he a biapimi a si lo. Pathian nih amah aiawh ah a chiahmi Khrihfabu cu amah bia tein a kal lawnglawng ah a fekmi, a ṭhawngmi, vawlei ah a rian tampi ṭuantu ah Pathian nih a hman zungzalmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thawk kan chuah piak seh. Sazuk nih rial ti tai thiang a ngeih bantukin Bawipa kan nunnak nih nangmah an ngai. Pathian nung ngai in a ti a hal e zeitik ah dah na hmaika ah ka dir khawh lai ka mitthli chun zan in a luang e Bawipa nang nih bia vung chim law na sal nih kan ngai ko e Aman har thil dang nakin na bia cu kei ka caah cun ka damnak ka ṭhawnnak a si. Ka hna beidong caan zong i na aw nem ka vun theih cun Eden khua a dei ka caah ka thinlung lawm nakin a khat e a min cu a fekmi innsak ka himnak lung Jesuh Khrih cu ka zeizong a si. Bawipa nang nih bia vung chim law na sal nih kan ngai ko e Aman har thil dang nakin na bia cu kei ka caah cun ka damnak ka ṭhawnnak a si. Tilet le thlichia zong nih an nawl an ngeih khuaruahhar bawi vialte bawi bik Bawi Jesuh. Khuachia hna zong ṭih in an zaam e lianngannak le sunparnak upatnak cu a zungzal in nangmah ta an si. Bawipa nang nih bia vung chim law na pasal nih kan ngai ko ee. Aman har thil dang nakin na bia cu kei ka caah cun ka damnak ka ṭhawnnak a si. Na bia cu kei ka caah cun ka damnak ka ṭhawnnak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hlathiang kan theimi ṭha tuk hringhran. A fanu Bawipa nih hmang chin ko seh. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan i lawm tuk. Bawipa thawngin July thla kum cheu tiang lam a kan hruaitu kan Pathian a si. A min thangṭhat in um ko seh. Tu chun caan zongah Bawipa tlangthiang ah hmunkhat te ah kan i tong kho hna. Bawipa nih damnak a kan pek i lunglawk tein amah thangṭhatnak caan kan ngei khawh hi sunglawi tuk hringhran. Atu caan ah upa thar thlacam piak ding kan vun tenh ta lai i hika hmun ah an min ka au lai i a hmaite ah rak chuah ding in kan sawm hna. CM saya sayama thar kan ngeihmi hna Bawi Chin Sung, Ni Lian Mawi, Chelsea Sung Mosi, cun mino upa thar in Siang Hnin Thang, nunphung le zatlang in Ani Ni Ṭha Sung, cun building chairman thar kan ngeihmi Van La Lian pa Pu Thawng cu a hmai ah rak chuah ding in Bawipa min in kan sawm hna. A si ahcun thlacamnak kan vun kemchih tawnmi July thla chung i chungkhar a dirhmi nuva kan um si ahcun Bawipa hmai ah Bawipa ṭihzah bu tein vun dir ta hna usih law July thla chungah chungkhar thar a dirhmi kan um maw? E Bawipa ṭha kan tam ngaingai. July thla chungah chungkhar a dirhmi kan si. Bawipa hmaika ah nan dir bantukin Bawipa nih nan chungkhar cio thluachuah pe ko seh. Nanmah nupa cio zong tartlung tiang nun khuasaunak Bawipa nih in pe hna seh law Bawipa nih an pekmi hna fanu fapa hna zong a thar in Bawipa nih damnak he lam hruai hram hna seh ti kha kan Khrihfabu nih hika hmun in thluachuah za kan in halpiak hna. A si ahcun July thla chung a chuakmi kan dir rih lai. July thla chung a chuakmi siseh kan i lawm tuk. Kan dihlak lawmpi dingin chungkhar thar siseh July thla thar i July thla i a chuakmi happy birthday an ca siseh zapei kan bengh ta lai. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Sunglawi tein nan birthday zong kan phan, chungkhar dirnak kan phan, kan Khrihfabu nih kan in lawmhpi hna ti kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh i thlacamnak kan ngei te lai. Si ahcun upa thar kan thimmi hna caah Baibal Cathiang ka rel lai i cu dih tikah kan dihlak caah keimah nih thla ka cam te lai. Peter kuat khatnak a ngan pali a hme pakua in ka rel lai. Phunzai lo tein pakhat le pakhat tlun in i awn u. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u. Zeizong kip ah Jesuh Khrih thawngin Pathian nih thangṭhatnak a hmuh nakhnga phung a chimmi nih Pathian bia kha chim u. Rian a ṭuanmi nih Pathian pekmi thazaang khan ṭuan u. Sunparnak le lianngannak le cu a zungzal in a zungzal tiang amah ta si ko seh. Amen. Pathian bia kan relmi nihin ah upa thar kan thimmi hna nan caah siseh, kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tu thla hi kan cawn zungzal bantukin Pathian chawkengtu ṭha ti hi zumtu kip te kan i theih ding ah kan cawnmi a si. Tu June thla le July thla hi a si. Cu ve bantukin nihin ah rianṭuantu thar ah thimmi CM saya sayamah nan si zongah cun mino upa nan si zongah nunphung le zatlang nan si zongah cun building a biapi ngaingaimi a re theimi building caah chairman thar kan ngeimi a si zongah hin kan nunnak hi Bawipa ta a si i cun ka fimnak zong, ka ngandamnak zong, ka thiamnak zong, ka thazaang zong hi Bawipa hlanhmi a si ti thei hi a rak biapi ngaingai i cucu nihin ah rianṭuantu kan thimmi hna nih hin a biapi tein a hrampi Bawipa ca i kan i peknak ah khin a rak biapi ngaingaimi a si ti kha Pathian bia in thazaang pek kan duh hna i cucaah cun Khrihfabu kan cawn ban, kan cawn zungzal bantukin Khrihfabu ah hin minung pakhat lawng ṭuan khawh si lo. Kan ṭuan ding kan hmunhma hi Bawipa nih a kan pek cio i lohma kaupi a ngeimi Khrihfabu si. Cucaah cun nihin ah hin um sawsawh loin kan ti khawh zawn ah Bawipa nih a kan pekmi BBC lohma chungah hin zei zawn ah dah kei ka dir ve? Zanghlei kan cawi kho maw? Cun extra mal an tiah Baibal nih a ti i Pathian nih hin cucu ṭhenkhat nih cun hmun hnih ah ṭuanmi zong nan um lai. Thazaang nan ngeih chung le damnak nan ngeih chungah Bawipa nih a herh i Khrihfabu nih an herh ahcun nan ti khawh chungin Bawipa sinah nan i pekmi hi kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh i nihin ah upa thar kan thimmi hna CM siasama Bawipa nih in hmang chin hna seh, Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun mino upa thar kan thimmi a siang zong Bawipa nih thluachuah in pe seh. Cun nunphung le zatlang a biapi taktakmi ani a thar in nangmah nih Bawipa rian pekmi bantuk tein na vun cawlcangpi thluahmah ve hna ti kan i lawm tuk. Bawipa nih a hlei in in hmang chin ko seh. Building upa thar kan building upa chairman kha a re thei ngai i ka vun din rih lai ti caah tutan zong a ban la lian pa vice chairman a si. Amah hi zeiti si hmanh ah nangmah hi hramthok tein a re theimi na si tei kan rial piak ko tiah kan ti i nizan EC ah amah kha fehter a si. Tuchan zong ah amah nih lungtho tein rian ana tim caah hin kan i lawm hringhran. Bawipa hmaika a si tuchan ah hika hmai ah nan dir tikah Bawipa hmai ah rian kaa thok cang timi hi ruat u law Bawipa nih an cohlan hna. Nan sining tein ṭuan u. Bawipa sinah nan ngeihmi thazaang talent hi Bawipa sinah a hmangmi lawnglawng Bawipa sinah Bawipa nih a chap chinmi hna thluachuah a comi an si ti kha hi hmun in thazaang pek kan duh hna. A si ahcun kan dihlak hmunkhat te ah thla kan cam hna lai. Lianngan bik kan Bawipa kan Pathian, kan nunnak hi nangmah na ta si. Kan caan vialte hna zong hi nangmah kut ah um i Bawipa, January thla in thlakhat hnu thlakhat nangmah kut in lam na kan hruai i kan Khrihfabu member chungtel cio siseh, chungkhar kip te siseh, Bawipa, nihin ni tiang daihnak he lam a kan hruaitu, thluachuah a kan petu nangmah na si caah tuzing July thlathar kan hmuhmi in na sinah na min in Bawipa kan dir i Khrihfabu aiawh in nangmah cu Bawipa upatnak kan in pek i thangṭhatnak le sunparnak vialte nangmah na ta zungzal si ko seh. Maw Bawipa kan Pathian, tu caan ah hin na hmaika ah kan ra i nangmah thangṭhat dingah Bawipa na biakinn thiang ah kan kun i na hmaika hmun khat te ah Bawipa na min in thla kan cam. Hika hmun ah a rami vialte ngakchia bik in upa bik tiang an dihlak hi na kut ah kan nunnak kan in pek i Nangmah nih Bawipa mithmai ṭha kan pe law sualpalnak in a khatmi minung kan si. Chambaunak in a khatmi minung kan si. Sihmanhsehlaw misual mipalh hlawhhlang le ngunkhuai khawltu hna zong Bawipa nangmah cu na cohlang hna i na kherh bal hna lo i cucaah cun vawlei mi nih hin misual mi hna he hawikommi a si tiah timi kan Bawipa Jesuh Khrih na si caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Tu caan zongah Bawipa nangmah hmaika kan ra i kan sinah nangmah um law pakhat cio kan nunnak ah hin a thar in na dawtnak kan theihter law Bawipa thlarau thazang kan pe ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. A bikin na hmaika a dirmi na fale hi Bawipa Pathian tukum a tang rihmi ah hin na rianṭuantu hika hmun ah Khrih hi BBC lohma chungah hin a thar in Bawipa lohma ah a dir ding an si. CM saya sayamah te nangmah nih thluachuah pe ko hna. Nangmah nih na thimmi hna an si. Mino upa thar zong nangmah nih thluachuah pe law mithmai ṭha pe law nangmah nih hmang ko sawh. Nunphung le zatlang in Bawipa upa thar kan thimmi ani zong nangmah nih thluachuah pe law nangmah nih ruahnak ṭhaṭha pe law nangmah nih hmang ko sawh. Maw Bawipa kan Pathian building upa chairman thar kan thimmi zong Bawipa minung nih thimmi si lo Bawipa nangmah nih na thimmi hna na fale an si. Cucaah cun Bawipa nihin ni ah hin na hmaika na rian ṭuan dingin timcia tein Bawipa nangmah hmaika an dir. Nangmah nih Bawipa mithmai ṭha pe hna law thluachuah pe hna law nangmah nih hmang ko hna tiah kei na salpa nih an nunnak na kut thiang ah kan chanh i Bawipa kan Khrihfabu min in thluachuah ka pek hna. Bawipa kan Pathian hriam ṭha bantukin na fale hi hmang hna law Bawipa Pathian anmah le an Bawipa an rian an rianṭuannak ministry cio ah hin hmual ngei taktak an si khawh nakhnga ding caah nangmah nih thlarau thianghlim na chiti thuh hna law Bawipa nangmah nih hmang ko hna tiah an caah thla ka cam. Na min in thluachuahnak ka pek hna. Maw Bawipa kan Pathian na rian an ṭuan thawngin chungkhar le a taksa in Bawipa an chambaunak zong tampi a um ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah nih Bawipa Pathian pakhatnak ah an nunnak ah a chiahmi cu zeitik hmanh ah Bawipa nangmah nih na hlaw bal hna lo ti hi na fale nih an i tlaih peng i cuticun zumhnak fek he na rian thiang ah hmai ah fong chin in a ṭuanmi an si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih an hmaika dir law lam hruai ko hna tiah an caah thla ka cam. Atu caan ah Bawipa na hmaika a dirmi tu thla July thla chungah Bawipa an chungkhar a thawkmi na fale chungkhar kip te hi na hmaika an dir. Nangmah nih Bawipa na van in rak hmuh hna law Bawipa Pathian hika an dir hi na hmaika ah nihin ni tiang damnak a kan petu le kan chungkhar thluachuah za a kan petu nangmah na si tiah nangmah min thangṭhatnak caah an dirmi a si. Nangmah nih thluachuah pe hna. An chungkhar kip te a luan ciami caan ah na hman hna thluachuah na pek hna bantukin a tang rihmi zongah na thiang thlarau in Bawipa nangmah nih lam hruai hna law pumsa duhnak in taksa duhning in chungkhar a hruaimi si loin nangmah thiang thlarau duhning in chungkhar a kalpi i cuticun na rian thiang a ṭuanmi chungkhar cio an si khawh nakhnga zong na min in thluachuahnak kan pek hna. Taksa lei in damnak a ngeitu Bawipa nangmah na si. Nunsaunak ngeitu nangmah na si. Fanu fapa thluachuah ngeitu nangmah na si caah cu vialte cu an herh ning in nangmah nih chap ko hna tiah an caah thla kan cam. Cu lawng si loin tu caan ah na hmaika a dirmi July thla chungah chuakmi na fale vialte na min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa an chuah ni sunglawi tein kan phan caah anmah lawng si loin kan Khrihfabu nih kan lawmhpi hna. An chuah ni thla hin a hlei khun in nangmah he thluachuah a rel i lawmnak bia a chimmi Bawipa nangmah he naih tein hawikomnak a ngeimi an si i Bawipa Pathian cuticun nihin thawkin nangmah he kar a hlang zungzalmi na fale an si khawh nakhnga zong atu caan ah thla kan campiak hna. Hmailei caan ah nunsaunak damnak pe hna law an chuah ni thla an phanh fatin te anmah le an chungkhar le Khrihfabu piin lunglawm tein a hmang zungzal in nangmah an thangṭhat ṭi zungzalmi kan si khawh nakhnga ding caah nangmah nih lamhruai hna umpi ko hna tiah an nunnak nukut thiang kan in pek. Maw Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk. Nihin ni tiang kan Khrihfabu lam a hruaitu na si, thluachuah petu na si. Khrihfabu cu Bawipa aa dang liangluangmi vialte kha hmunkhat ah Bawipa nangmah Khrih a pum pakhat ah Bawipa na kan ṭemṭawn i na kan funtom i cuticun na rian a ṭuanmi kan si bantukin nihin ni ah kan karlak ah dawtnak hri in Bawipa na kan ṭem zungzal ti kan hmuh i pumkhatnak lei ah lam na kan hruai ti kan hmuh caah na min kan in thangṭhat. Khrihfa upa zong nangmah nih lam hruai chin hna, nangmah nih thluachuah pe chin hna, nangmah nih hmang chin ko hna. Ministry upa vialte an dihlak zong nangmah nih lam hruai hna. Bawipa anmah le an ṭuannak cio hi hmunkhat te ah rian a ngan deuh um lo, na rian thiang ah rian a hme deuh um lo, kan dihlak hi hmunkhat te ah Bawipa na rian a ṭuanṭimi kan si hi. Bawipa pakhat le pakhat aa herhmi le aa hlammi le aa dawmi kan si zungzal nak lai nangmah dawtnak in kan funtom ko sawh tiah a thar in kei na salpa nih kan Khrihfabu na kut ah kan in chanh ṭhan. Missionary kan ṭuannak Bawipa missionary vialte le kan mission vialte zong Bawipa tu zing caan ah hin a thar in nangmah min in kan theih ṭhan hna. Bawipa thlarau tlau tampi na kan pek cuahmah mi kan hmuh tik kan i lawm tuk. Bawipa na sinah lawmnak bia kan chim. Kan missionary hna zong nangmah nih Bawipa na thlarau chiti thu hna law hmang chin hna, an hmurka le an lei an dang vialte Bawipa nangmah nih hmang chin hna law na khamnak thawngṭha an phuanmi hi thlum alter law cuticun na pennak a kauter chin zungzal mi an si khawh nakhnga nangmah nih hmang ko hna. Kan Khrihfabu i missionary caah Bawipa thazang a chuah i Bawipa rammui rianṭuan duhnak lungthin a ngei i nihin ni tiang a ṭuan cuahmah vialte zong a Bawipa na min in thla kan campiak hna. An thinlung ah rianṭuan kan nun chung hi na kan pekmi rian taktak mission rian hi kan Bawipa zungzal in a ṭuan hnga ding kan si zia hi a thar in kan theihter law kan dihlak lungrual tein Bawipa na ram mui rianṭuannak lei ah hin a ṭhawng chinmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga zong lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si lo tu caan ah hi biakinn thiang ah ra kho lomi hna zong hika hmun in Bawipa kan theih ṭhan hna i nangmah nih an umnak kip ah Bawipa kilveng hna zohkhenh ko hna. Hmailei caan ah Bawipa na dawtnak Bawipa thuk chinchin in an thei khawh nakhnga na biakinn thiang a panh kho zungzal mi an si khawh nakhnga nangmah nih lam hruai ko hna. Khuadang ah a ummi kan kan member vialte zong atu caan ah kanmah bantukin Bawipa ṭhenkhat cu Bawipa Pathian hika hmun te ah Bawipa online in an rak pummi zong an um lai. An caah thla kan cam. An rianṭuannak kip ah nihin ni tiang damnak he lam na hruai zungzal hna kan hmuh caah hika hmun in lawmnak bia kan chim. Taksa in damnak pe hna, thlarau zong in Bawipa nangmah zumnak lei ah an ṭhang chin lengmang mi an si khawh nakhnga zong nangmah nih lam hruai ko hna ti an caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian tu caan ah taksa in a dam lomi zong hika hmun in an caah thla kan campiak hna i a hlei in Bawipa na fapa Pengling Mawi zong Bawipa tu caan ah siizung ah um lio ti kan thei. Bawipa i a zaunak le sibawi nih an zohkhenhnak vialte hi nangmah nih hmang hna law Bawipa damnak tling he a rauh hlan ah siizung in a ṭum khawh nak hnga ding ca zongah atu caan ah kan Khrihfabu nih na min in thla kan campiak. Ka Pathian cu lawng si lo, Lili pa siseh, Bawipa Solomon nu siseh, Bawipa nangmah nih ṭhawnnak na pek chin lengmang mi hna kan hmuh i kan i lawm tuk. Bawipa si an hmanmi le an bawi a zohkhentu sibawi hna, Bawipa nurse te hna zong thluachuah na pek hna ti kan hmuh i kan hna ngam. Damnak tling an hmuhnak tiang na sinah kan aunak aw nangmah nih Bawipa kan theihpiak zungzal law damnak tling an hmuh khawh nakhnga an an caah thla kan cam rih fawn. Kan i lawm tuk kan Pathian, atu caan ah hin na fale hika hmun ah lunglawm tein kan i pum lio caan ah kan ram ah hin Bawipa hala fe tein lungrethei in zeidah ka ei lai, zeidah ka din lai, zeitindah ka, ka dawr lai tiah Bawipa dawrnak hmun a ngei lomi zong tampi an um i kan Khrihfabu nih thla kan campiak hna. Bawipa Pathian dothlennak ruangah ral ral ah Bawipa Pathian a ummi zong tampi an um i cu vialte zong himnak ngeitu, teinak ngeitu Bawipa nangmah na si caah nangmah nih na mit in veng ko hna tiah kan Khrihfabu nih hika hmun in thla kan campiak hna. Atu caan ah nangmah hmaika a ra i nangmah an thangṭhattu vialte hna an dihlak cungah nangmah thluachuahnak tlung ko seh. Hika hmun kan rat hi taksa in si loin na thlarau hin Bawipa hawikomnak a ngei i na thawngṭha ah Bawipa Pathian na aw an thei i cuticun nihin kan i pumhnak hi Bawipa pumpak kan nunnak caah ṭhathnem santlaih si khawh nakhnga nangmah nih pumpak cio kan nunnak kan i Thiang Thlarau in bia chim law, hla in siseh, na bia in siseh, thlacamnak in siseh, Bawipa zanriah kan hmannak in siseh, Thiang Thlarau nangmah nih nihin ah hin pumpak kan caah Bawipa san a tlaimi si khawh nakhnga nangmah nih hmang law kan umpi ko tiah kan i pumnak kan service vialte na kut ah kan in chan. Lawmnak he Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan i lawm kan ṭhu hna lai. Sermi thil vialte nih a nungmi Bawipa cu thangṭhat u sih. Vawlei thil vialte hi Pathian kutser an si, an i dawhnak an langhter. Minung cu Pathian nih a muisam kengtu a sermi kan si. Bawipa hmai kan nuncan le kan ziaza dawhter chin u sih. Bawipa lawmhnak a tling lai. Bawipa cu a kan hruaitu, Bawipa cu a kan vengtu, kan zeizong zeizong a si. A zungzal kan thangṭhat lai, kan herhmi a kan pek. A zungzal thluachuahnak he a kan hruai. Bawipa nih teinak cu a kan pek zungzal in zungzal tiang. Bawipa cu thangṭhat u sih. Kan umnak vawlei hi Pathian nih dawtertu ah ser kan si. Ser kan si. Vawlei harnak chungah kan nunnak um hmanhseh Pathian nih a kan ven ko. Zeizong teitu Bawipa a zungzal kanmah lei ah ṭan ahcun vawlei ah harnak phunkip kan cungah tlung ko hmanhsehlaw Bawipa nih a tei ko lai. Bawipa cu a kan hruaitu, Bawipa cu a kan vengtu, kan zeizong zeizong a si. A zungzal kan thangṭhat lai, kan herhmi a kan pek. A zungzal thluachuahnak he a kan hruai. Bawipa nih teinak cu a kan pek zungzal in zungzal tiang. Bawipa cu thangṭhat u sih. Kan kaltak ding vawlei, kan nunnak ca rethei in kan ṭuan. In kan ṭuan nikhat ahcun kan umnak inn le lo hna hi kan kaltak dih cio te lai. Caan khat kan nun chungah a thiangmi Bawipa tu ding nung u sih. Mi cungah entainak le ṭhatlonak nun kaltak u sih. Vawlei hi dawter u sih. Bawipa cu a kan hruaitu, Bawipa cu a kan vengtu, kan zeizong zeizong a si. A zungzal kan thangṭhat lai, kan herhmi a kan pek. A zungzal thluachuahnak he a kan hruai. Bawipa nih teinak cu a kan pek zungzal in zungzal tiang. Bawipa cu thangṭhat u sih. Pathian hladawh kan sakpiaktu mino nan cung kan i lawm tuk. Kan pulpit he a ngan ngaingai i kan mino ca hin aa rem khun rua tiah ka ruah i khatlak in an vun dir i Pathian an thangṭhat tikah hin lung a hmui taktak. Nan cung kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Nihin ah thawngthanhtu nih thawng an thanh bantukin ka hin aa thawng te aa thawng le chinchin siseh ka hem bawia le angun siseh cun Houston lei in kan fale zingdawt le nau le zong kha thu kan sin an um lio te a si. Biakinn thar hmuh lai kha di ngaih tuk ve kan va tlawn hna tikah kan senior he hin atu hi a voi khatnak a biakinn an rak phak a si i ka hin kan sin an ṭhu rua lo cha school lei an um rua tiah ka ruah i kan vun hmuh hna tik kan i lawm tuk. Biakinn i pumhtak hrimhrim le cha school kaitak hrim kha an sia herh tuk ti kha si i Bawipa nih lam a hruai hna. Nihin ah atu bantukin kan vun hmuh kan i tonmi hi Pathian thawng a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Kan hnu thla le tu thla kan tlangtar a simi cu Bawipa chawkengtu ṭha ti kha si. Nihin ah cucu zong cu kan vun chim ṭhan hna lai i Pathian bia kan vun kalh colh hna lai. Next slide ah khan Jesuh Khrih vailam cung i a thih lai zarh khat chung te vailam cung i a nunnak a pek hlan zarh chung te ah zeidah a tuah? Zarhpini in a thih tiang hi zei set dah a tuah ti kha tawi tein ka vun chim ta hmanh lai. A thi lai zarh khat a duh zarhpi tu Palm Sunday kan ti kha maw, zarhpi ni ah khan Jerusalem ah khan lano te aa cit i sunparnak in a lut i mipi nih khan an rak don i Hosanna, Hosanna an ti i makha kha Jesuh Khrih vawlei cungah a hnu bik Messiah a sinak a langhternak a langhternak kha a hmuhsaknak hna a si. Cucu a ni sarihnak zarhpi ni ah a langhtermi a si. Nikhat ni ah zeidah a tuah ṭhan ti si ahcun a thih lai zarh i nikhat ni ah khan Jerusalem biakinn ah khan a va kal i Jerusalem biakinn i tual hrawnghrang baranda hrawnghrang ah khan raithawinak caah tiah tuu te hna pawl cun a laileng te hna pawl tangka te hna zong kha a miat in an zuarmi, a miat in tangka an thlenmi pawl kha a hmuh hna tikah hrihrual ah lak i cabuai a leh dih, a ṭhuat dih hna i laileng zong kha a chuah dih i an tangka thlennak zong kha a lehpiak dih hna i hi biakinn hi pa inn hi thlacamnak inn a si tiah nikhat ni ah khan Monday ah khan a rak chimhmi hna a si. Tuesday nihnih ni ah zeidah tuah ṭhan ti si ahcun zingka khan biaknak lei hruaitu hna khan bia an i el. Cu hnuah chun hnuah afternoon ah khan Olive tlang ah khan a zultu hna he khan an va kai i cu Olive tlang i an um lio an ṭhut lio ah cun Jesuh Khrih nih sermon pakhat, thawngṭha pakhat a zultu hna kha a chimh hna. Cucu Jesuh Khrih i a chimmi sermon a hnu bik a si. A pathumnak ah cun, nithumnak ah cun zeidah tuah ti si ahcun Bethany ah khan a kal tawnnak Bethany Lazaru te inn ah khan a va kal i Lazaru kha a thihnak in a thawhter ka a si tikah khan an i lawm tuk i Mary nih khan a man a sung taktakmi zihmui kha a khuai i a lu le a ke a thuh i cuticun zanriah an einak kha si. Nilini ah khan an rak kir ṭhan i Jerusalem ah khan a zultu hna he khan a hnu bik te zanriah an ei kha si. Cucu Bawipa zanriah kan hman fate a hnu bik zanriah kan ti lengmang mi kha nilini ah khan a zultu hna he khan zanriah an ei ṭi kha a si. On Friday ningani ah cun Jesuh Khrih vailam ah an kalpi kha a si i a nunnak a donghnak a hmannak kha a si. Cucu Jesuh Khrih a thih hlan zarh khat chung a caan hman ning a si. Tunai ka vun chimmi chungah khan nithum ni ah khan Jesuh Khrih kha Olive tlang ah khan a kai i a zultu hna he khan an ṭhut lio ah khan a hnu bik te a cawnpiak hna sermon thawngṭha a chimhmi hna kha nihin ah hin ka vun chim duhmi a si. Jesuh Khrih nih hin a donghnak bik sermon a vun chim tikah hin cu sermon a chim hlan te ah a zultu hna nih bia an hal hmasat. Zeitindah bia an hal ti si ahcun Bawipa caan hmanung bik a si cang ti hi cu bantuk hmelchunhnak cu caan hmanung bik kan phan cang ti hi zeitindah kan kan hngalh khawh lai? Zeitindah kan theih khawh lai an ti. Cu tikah Jesuh Khrih nih aw cucu maw nan theih lo caan hmanung bik cu tiah caan hmanung bik kha a ni le caan a chim hna lo. Cutik khitik ni a si te lai a ti hna lo. Jesuh Khrih caan hmanung bik a caan le a ni le a sining kong kha chim loin zeidah a chim hna ti si ahcun keimah hi nan sinah ka um ti lo tikah nanmah te lawng vawlei ah nan um te tikah hin zeidah nan tuah lai ti tu kha chimhmi hna si. Cucu sermon cu nihin ah hin vun chim ka duhmi a si. A pakhatnak cu long journey a si. Matthai a ngan 25 a hme 14 ah khan a cawnpiaknak cu hiti hin a vun thok. Vancung pennak cu khualtlawng nih aa thawhmi pa bantuk a si a ti. Zeicahtiah amah kha an sinah khan sau a um ti lai lo. Thaizing kip tu an a thi cang lai, a nunnak kha vailam cung a hlanh cang lai kha a hngalh caah a um lo kara zeidah nan tuah lai ti kha cahtak a duh hna caah amah kha khualtlawng pa bantuk in a vun i tahchunh i a vun chimmi a si. Vancung pennak cu khualtlawn i aa thawhmi pa bantuk a si. A salle kha a kawh hna i an a thilri kha nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Amah kha khualtlawng pa bantukin aa chim i kei hi nan sinah caan sau ka um ti lai lo. Vawlei ah hin ka takpum in nan sinah caan sau ka um ti lai lo. Nanmah sinin kaan kaltak te hna lai ti hi ṭha tein a chimhmi hna a si. Hika hin a vun pehmi cu zeitindah ti a salle hna kha a kawh hna i a thilri kha nan rak zohkhenh lai ti a ti hna. Keimah nan sin ka um ti lo tikah hin vawlei ah hin zeitindah nan nun awk a si timi kha a rak cawnpiak hna. Jesuh Khrih nih hin khualtlawngtu pa bantukin a vun i tahchunh tikah cu khualtlawn cu khuazei ah dah ka tlawn lai, khuazei ah dah ka kal lai ti hi a chim hna lo number one. Number two, zeitik ah dah nan sin ka rak kir te lai, zeitik ni ah dah nan sin ka phak te lai ti hi a chim hna lo. Cu pahnih cu a chim hna lo. Asinain a fiang bakmi cu zeidah si? Khualtlawng a si caah, khualpa a si caah a tlun ni caan cu a phan te ko lai. A tlung hrimhrim te ko lai. Hi zeidah chim duh ti si ahcun Jesuh Khrih hi atu hi khual lamhla long journey khual lamhla a kan tlawn tak lio a si. Jesuh Khrih a takpum in a zultu hna sinah a chim bantuk te khan Jesuh Khrih a takpum ah vol a takpum in vawlei kan sinah hin a um ti lo. Khrihfabu kan sinah Jesuh Khrih hmuh awk a ṭha ti lo. Zumtu hna kan sinah hin Jesuh Khrih kan mit ka hin tawnghtham awk kan ngei ti lo. Atu hi kum thong hnih lengkai khual a kan tlawn tak cang. Kan sinah a um lo. Sihmanhsehlaw a fiang bakmi cu zei a si? Khualtlawng a si caah kan sinah ra ṭhan lai. Kan sinah kiat ṭhan lai. Cucu zei a si? Second coming. Jesuh Khrih rat ṭhannak kan timi cu cu si. Amah bak nih hin khualtlawng ka si, ka kir ṭhan lai, ka tlung ṭhan lai ti kha a chim bakmi a si caah hin Jesuh Khrih hi a ra ṭhan lai. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai. Hlan lio deuh ah hin Pathian bia ka rak fian deuh hlan ah cun second coming hna virgin birth hna hi kei ka rak zum ve tuk lo cu. Zeicahtiah ka rak fiang lo. Kei ka rak fian ning ahcun second coming cu Jesuh Khrih rat ṭhan lai nak ding kong ka fian ning kan chim hman hna lai maw? Ka fian ning ahcun zeicahtiah nan sinah a zungzal in vawlei caan dongh tiang kan umpi hna lai ti caw. Nan chungah ka um lai a ti rih caw. A cucu zeidah rat ṭhan hau? Kan sinah um cang cun zeidah rat ṭhan hau? Sihmanhsehlaw hika hin kei ka rak fian lomi cu zeidah a si? Kha nan sinah tu hi caan dong tiang kaan umpi hna lai, nan chungah kum lai timi cu thlarau in si. Sihmanhsehlaw atu i second coming kan timi cu a takpum hrimhrim ka khualtlawng pa kha kan sinah a ra ṭhan lai. Cucu second coming, Jesuh Khrih rat ṭhan kan timi cu cucu a si. Cucu ka fian tikah aw ya second coming timi Jesuh Khrih rat ṭhannak ding kong hi keimah pei a rak fiang lo hi ti kha nihin ah cun fiang tein ka hngalh ṭhan. Cucu Jesuh Khrih nih amah hi khualtlawngpa bantukin aa tahchunh i nikhat ni ahcun kan sinah rat ṭhan lai ding zong kha fiang tein bianabia a vun langhtermi a si. Lamkaltu a ngan pakhat a hme hlei khat chung ka vun rel hmanh lai. Galilee mi hna zeicahdah van lei zoh in nan dir ko? Nan sinin van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk te hin a rak kir ṭhan lai tiah a ti hna. Cucu ho nih dah chim? Vanmi hna nih an chimmi si. Jesuh Khrih kha a hnu bik ah khan a zultu hna sinah khan a vei a vun lang a thi hnu a vun lang tikah khan cu an hmuh hngan te van ah a vun kai mitmei nih a vun phenh ruahmah kha lo ruahmah in a hawi le a vei a zultu hna nih an vun zoh tikah khan vanmi hna nih an ra i atu nai ka relmi Bible khan chimmi si. Atu nan hmuh bantuk te hin a rak kiat ṭhan lai e. Zeihmanh lunghrinh awk um lo. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai. Ani le caan belte ahohmanh nih kan hngalh kho lo. Amah zong nih a chim ta hna lo cu poinak cu. Si lo mei? Ani le caan a chim ta hna lo. Sihmanhsehlaw khual ka tlawng lai a ti caah a kir ṭhan lai ti kha zakhat ah zakhat a fiang bakmi a si. Cucaah cun Bible kan rel tikah second coming kong Jesuh Khrih rat ṭhannak kong he voi 300 le voi 18 bak Bible chung an ṭial. Lunghrin awk um lo. Zeihmanh biahal awk um lo. Ah, si bal lai lo ti awk zong a ṭha ti lo. Pathian bia voi khat voi hnih a si lo. Voi 300 le voi 18 bak hi second coming kong Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak kong hi an ṭialmi a si. Amah hrimhrim nih a zultu sinah bianabia in a langhtermi a si. Hi nih zeidah kan cawnpiak ti si ahcun thlarau in aa hngilhmi hna, thlarau in zei hnangam ngai in a ummi hna, ah Jesuh Khrih cu a rang ha maw ra lo, vawlei ca nih a dong te nga maw dong te lo, eh vei ti hnangam ngai in a ummi hna caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti, a caan a chim hna lo, mifir bantukin a si lai ti cu. A zeitik caan paoh ah hin Jesuh Khrih a ra kho, atu tlawmpal zong a ra kho cu. Thaizing zong a ra kho, maizar zong a ra kho, kum thong zong a rau kho. Ahohmanh nih kan hngal kho lo. Sihmanhsehlaw a fiang bakmi cu nikhat ni ah cun cazin sita audit tuah kan sin a ra te lai. Cucaah a zultu hna kha timi hna kha si. Ka um lo kar te ah ka thilri nan rak zohkhenh lai a timi hna cu cu si. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai. A pakhatnak ah cucu amah rat ṭhan lainak ding kong kha a chimh hna i a rat lai a um lo kar chungah khan zeidah nan rak tuah awk si, zeitindah vawlei ah nan nun awk a si, zeitindah ka rian nan ṭuan awk si ti kha tahchunhnak a vun pekmi hna si. Kha tahchunhnak a vun pekmi hna bianabia pakhatnak kan vun zoh ṭhan lai kha. Stewardship of Kingdom Resource a vei ah khan verse 14 pali 14 sorry 15nak ah khan amah le a thilti anmah le an thilti khawhnak ning cio khan ngun tangka a pek hna. Pakhat cu 5000, pakhat cu 2000, pakhat cu 1000 a pek. Cun khualtlawn ah cun aa thawh ee ti a sermon hnu bik ah cucu a zultu sinah a chimhmi hna a si. Mirang nih cun talent talent an ti. Five talent, two talent, one talent tiah an ti. Lai nih cun 1000 e, 2000 e, 5000 tiah an ti. Hika hin Bible Lai Bible vun rel ahcun a 5000 te hna, a 2000 te hna, a 1000 te hna cu a zeidan tuahnak kheng ha te 1000 a pekmi le bang cu vawlei a phum zong ah poi lem lo cu, a 1000 cu a zei pipa si lo cu, a karh lem lo zong a poi lo ti khawh a si fawi te mu. Hiti hei tuak ahcun a 1000 2000 zeihmanh si lo. Asinatein hi hi atu i mirang i ka vun rel hnawh channak talent tiah talent tiah an ṭialmi a sullam cu zeidah si ti si ahcun hi talent pakhat hi anmah Jesuh Khrih chan lio i biatak te rian an ṭuan tikah kum 15 in kum 20 karlak minung pakhat i an i hlawh a si. Kha kan fiang cang ko lo mei? Cucaah cun talent pakhat timi 1000 ti Lai Bible nih a lehmi hi a hmete, a fate, a tlawmte, zei lo khi, zeihmanh lo khi a si lo. a man a tam tuk. Thongkhat a pekmi zong hi a tlawm bak lo hi. Atu hin thongkhat timi hi kha hika hin zeitit kan vun zoh ṭhan si ahcun denari thongruk he aa khat ti si. Denari anmah lei tangka maw? Denari thongruk he aa khat ti si. US dollar in an vun tuak tikah a tlawm bik tingli a si ti si cu. Dollar atu i thongkhat a pekmi pa hi maw? Thongkhat a pekmi pa hi thongkhat ti Lai Bible caan a leh na ten Mirang nih cun talent a ti. Cu talent pakhat cu Mirang atu i dollar in an vun tuak tikah a tlawm bik tingli tluk a si ti si. Cucaah cun a bawipa nih hin thongkhat te a pekmi zong hi a tlawm bak lo. Atu ah tingli kan pe hna seh law dollar tingli kan pe hna seh. Zeihmanh tu a hau lo. Louisville ah inn pakhat hrawng tingli man te rak ah vun vun co seh. Kum nga ro ahcun zeimaw cu miat ko lai cu. Zeihmanh a hau lo tu a hau lo maw? A miat kan kawl lai ti ahcun. Susi hna tingli man hna vun vun caw vun kum ni thum ahcun zeimaw zat a miat ko lai. A ṭuan le ṭuan lo lawnglawng si ka chim duhmi cu hi an bawipa nih tangka a pek hna tikah hin a man a tlawmte mi a si lo, hmanawk tlak bak a si, a vei zei ka ti lai, rian tampi ṭuan khawhnak a si ti kha hmasa bik ah vun langhter ka duhmi a si. Cuticun a salle kha a pek hna i khual a tlawntak hna. Cu a pekmi hna cu zeicahdah a pek hna ti si ahcun amah a um ti lo tikah khual a tlawn karah an, an van hman awkah an vun karhter awkah midang ca ṭhahnem dingah tiah a pekmi hna a si. Cucu nih zeidah kan cawnpiak ti si ahcun Jesuh Khrih vailamtahnak cung a nunnak a pek i cu dih hnuah nithum hnuah a tho ṭhan i cu Jesuh Khrih thihnak thawhṭhannak cu zumhnak in keimah ca bak a si tiah a zummi vialte hna cu Thiang Thlarau pek kan si. Cu Thiang Thlarau cu Pathian fa kan si hmelchunhnak caah pekmi kan si. Cu Thiang Thlarau a comi vialte cu thlarau laksawng zong pek chih kan si dih. Cu cu vawlei mi hna nih an co khawh lomi, an hmuh khawh lomi thlarau lawnglawng nih pek khawhmi laksawng a si. Laksawng si maw? Laksawng a si caah nangmah nih hin cu Pathian nih thlarau uh, sorry thlarau in aan pekmi laksawng cu vei na covo a si lo, naa ham khawhmi zong a si lo, nangmah nih naa zuam tuk caah na hmuhmi zong a si lo, application na tuah i na va siau i an in pekmi hna zong si lo. Pathian vel thawng a si, thlarau in aan pekmi hna a si. Cucaah cun zumtu paohpaoh a simi thlarau laksawng kan ngei dih. Thlarau laksawng pek dih kan si. Cucu zeicaah amah um lo karah kan bawi khual a tlawn karah vawlei ah hman awk ca a si. Kanmah minthannak ca si lo. Kanmah miatnak ca si lo. Kanmah nih khi thil ṭhaṭha kan va ngeih khawhnak ding ca si loin zei a ti Bible ka vun rel hman lai Khrihfabu ca ti a ti kha mi pakhat kha laksawng a petu cu amah kha a si. A cheu cu lak lamkaltu ah lamkaltu a ser nai, a cheu cu profet a ser nai, a cheu cu thawngṭha chimtu Pathian thawngṭha chimtu a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awk ah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa bu rianṭuan awkah a timh hna. Ti. Cucaah cucu a um lo karah Khrihfabu amah canai a chiahmi a pum a simi Khrihfabu ṭhanternak caah Khrihfabu ca hman awkah a pekmi hna si ee ti. Cucaah cun nihin ni ah hin kei cu ee ka laksawng dara kaang hal lo ee ka thei lo na ti siah cun pahnih ruah awk um. Pakhat cu ziah khamhnak maw na co hnga lo? Na chungah thlarau a um hnga lo maw? Jesuh Khrih khamhnak na co cun na chungah hin Pathian fa na sinak hmelchunhnak thlarau pek chih na si cang ca cu thlarau an pek bak khan cu laksawng zong cu pek chih na si cang caah atu tiang ka laksawng hi zei a si na hngal lo si ahcun pakhatnak na chungah thlarau a um lo maw si hnga? A pahnihnak ah na hman bal lo ca maw si hnga? A fun hmanh phoi bal lomi cu zei chuncaw dah naa ken ti na hngal lai lo cu. Si lo mei? Kan ngakchiat lio ah kan nu le ni sun cawn kan fun i Hakha kan kal i tongva dongva rawl kan vun i hrawm cu a leng lei in cun zei kan kan ho kan thei cio lo cu si lo maw? Kan phoih bal lomi chuncaw cu zeidah kan i ken ti zong kan hngal lo. A cucaah cun thlarau a ngeimi paohpaoh Pathian fa a simi paohpaoh cu Pathian nih hin vawlei ah Khrihfabu caah a rian ṭuannak ding caah hin laksawng pek dih kan si. Cu na laksawng cu nihin ni ah hin na phoih bal lo a si ahcun zei zawn hi dah kei ka laksawng ti na hngal lai lo. Cu na hngalh lai lo tikah buainak pahnih a chuak. A pakhatnak na buai dingmi cu zeidah a si ti si ahcun mi laksawng hngarnak a si. Midang thawngṭha chim thiam na zoh hna pakah khan thawngṭha chim thiam ve si na duh lai. Si lo mei? Midang laksawng na hmuh hna paoh Pathian a hmannak kong an laksawng pekmi an hman tikah vei an ṭhathnemnak kha na vun zoh tikah anmah bantuk si zungzal na duh lai na laksawng kha na lung a tling ti lai lo. Na ngaih a chia nawn lai. Ziah kei Bawipa hi a ka pek ve hnga lo. A thawngṭha chim laksawng cu ka duh ve ko ta mi midam mi damternak te hna pawl prophet te hna pawl hi laksawng thlarau laksawng tampi a simi hi ziah kei ka cin hnga lo. Zeicahtiah na funmi kha Bawipa nih aan pekmi laksawng kha na phoih lo na hman lo caah si cu. Midang na hngarmi kha midang kha a ngan hlei lo. Bawipa hmai ah hin amah caah a ṭhahnem dihmi in Bawipa nih a kan pekmi si. David David kha ṭolhṭang le chai a thiammi te kha chaih a thiammi te kha Goliath thahnak dingah a za diam. Si lo mei? A za diam. Bawipa nih an coihmi na chaw hi a za tuk. Midang va hngat duh hna hlah. Si lo maw? Bawipa nih laksawng a kan pek tikah hin aa khat in a kan pe lo. Tangka a coihtu pa nih tangka a coih hna tikah thongkhat kha an pathum a pe hna lo. Thong nga pekmi an um, thong thum pekmi, thong hnih pekmi an um, thong khat a pekmi a um. An dihlak in zeicaah karhter ding hman ding ca tu khan a pekmi hna a si caah hin nihin ni ah hin kan laksawng kan ngeihmi hi a rianṭuannak hin a fate lo. A za tuk. Cucaah cun midang laksawng hngar len ding zong hi a si lo. Pastor te hna hi thlarau laksawng si cu. Kanmah nih kan i thim khawhmi a si lo. Minung sinak in kan ṭuan khawhmi zong a si bak lo hi. Kan ṭuan khawh dingmi a si lo. Thlarau laksawng a si. Cheukhat nih cun pastor hi zeidan ti zeidah si priest tlangbawi tlangbawi cu tlangbawi an si ko. Tlangbawi hi thlarau laksawng si lo, tlangbawi cu a phun te nan um. Kannih hi pastor pawl hi zeidah si thlarau laksawng pakhat si cu tunai ka vun rel kha evangelist zong an si cu. Cucaah ka chim duhmi cu vawlei ah hin kan Bawipa nih a kan pek ciomi laksawng kha kan thawh ti cio tikah hin kan dihlak in kan miat dih. Na laksawng na vun thawh tikah kan miat. Kan laksawng cio kan vun thawh kan vun thawh i Khrihfabu chung kan vun i hman tikah khan a miat kan hmuh cio. Na laksawng na thawh ti lo tikah na kan hlen a si cu. Ka laksawng ka thawh duh ti lo kan hlen hna si cu. Cucaah cun cu laksawng hi Bawipa nih a kan pek tikah kanmah ca ṭha dingah a si lo. Kanmah ca a si lo i Khrihfabu caah midang caah hman dingah hin Bawipa nih cu thlarau laksawng cu a kan pekmi a si. A pahnihnak ah kan buai khawh ding rihmi cu zeidah a si ti si ahcun kan tincomi laksawng hi kan ngeihmi Bawipa nih a kan pekmi laksawng hi midang zong an ngei ve ko rua ti va ruah sual kha si. Nangmah bantuk an si lo tik paoh i va zai hnawh, mah tal ma tuah khawh lo, mah hman ma thiam lo, mah cu ma ti khawh lo ti nangmah na tuah khawh bantuk in midang va ruah dih kha ma kha kha vei laksawng fian lo a si cu. Bawipa nih hin aa khat in a kan ser bak lo maw? Nangmah bantuk te hi vawlei cungah nangmah lawng na si. A dang ahohmanh an um ti lo. Cucaah nangmah bantuk minung vawlei cungah an um ti lo caah nangmah hi vawlei cungah nangmah hi na biapi bik cu Bawipa ca cun si lo mei? Vawlei cungah hin an chimmi cu sign pawl nih hi kan thintor hi vawlei cungah tu hi billion pasarih leng kan um i kan thintor hi aa khat lo ti si. Hi kan kutzungpi zong hi tu tiang hi aa khat lo hi. Kan muisam kanmah bak te vawlei cungah keimah bak te vawlei cung an um ti lo. Ka aw an keimah bantuk te hlek hlek vawlei cung an um ti lo. Si lo mei? A thu san bak mi kan si cu. Kan chuah tikah hin Pathian nih sipe a sial bak in a kan sermi kan si. Kanmah bantuk vawlei cungah kawpi, kanmah bantuk pakhat hmanh an um ti lo. Zeicaah Pathian nih cuti cun a kan ser. Pakhat le pakhat i herh cio dingin, pakhat le pakhat i bawm cio dingin Bawipa nih a duh cu. A Khrihfabu a ṭhannak ding caah, a pum a ṭhannak ding caah Bawipa nih aa khat lomi laksawng a kan peknak a si. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun kanmah bantuk in an thiam lo tikah zei ruaram a si lo ee. A nu le pa hrimhrim hi dakaw zei ruaram an rak si lo cu. An thluak hrimhrim cu hman awk an rak ṭha lo hi hna pawl cu. A thiammi khan a thiam ve lai lo cu si lo mei? Kan thiammi an thiam ve lo, a thiammi na thiam ve lai lo. Vawlei cung cu mah kha Pathian nih hin kan dihlak kha laksawng a kan pek tikah hin aa dang cio in a kan pek i mi zong kha kanmah bantuk an si lo tikah aw Bawipa nih hmun dang ah phun dang in a hman hna ti kan rak theihthiam ding kha a rak biapi tukmi a si. Sau lai ta cu vial si sehlaw number 3 ah khan zeidah si ti si ahcun Bible chungah hin stewardship hi chokengtu rian he pehtlai in zohchun awk tlak tak pakhat record an rak sermi a um, an rak tuahmi a um kha. Atu ah hin bia ka vun hal ta hmanh hna lai kha. Atu nan tawh vun i check law, tawh nan i bai cio cu tu he nan tawh cungah khan inn tawh a um lai. Inn tawh na ngeihmi nih a langhtermi cu inn ngeitu na sinak si. Mawṭaw tawh nan i bai rih. Mawṭaw tawh nan ngeihnak nih a langhtermi cu mawṭaw ngeitu nan si. Cheukhat cu inn khaan tawh aa tel lai, store tawh aa tel lai. Cun zeidah ṭhawlbok tawh te hna tiang aa tel dih lai. Cheukhat cu biakinn tawh zong nan ngei. Zeiruang dah biakinn tawh nan ngeih? Nanmah hi kan in zumh hna caah biakinn chungah hin ṭuanvo pek nan si caah duh chuah luh dingin nawl pek nan si caah nan chuah luh khawhnak ding ca pek nan si. Kha cucu tawh a sining kong kha vun chia ta riu kha. Genesis chungah hin Pathian mi hna kong hi an vun ṭial i cu hna lakah tam bik a kong an ṭialmi cu Joseph a si. Abraham a si men lai ka ti si lo. Abraham nakin Joseph kong hi 25% a tam deuh an ṭial. A ruang a um. Zeicah kan ti si ahcun Joseph hi a kong cawn ding a ṭha tuk i a biapi tuk ti khi tampin langhternak an tuahnak caah a si. Cu chungah cun pakhat an vun langhtermi cu chawkengtu ṭha a sinak a si. Joseph cu a ule nih an huat, a ule nih an doh, a ule nih khor chung an thlak, a ule nih sal ah an zuar, thong ah a tla, thong a tlaknak ah khan Bawipa nih a pekmi laksawng kha ngai cang seh. Bawipa nih a pekmi laksawng kha a hman i zeidah a laksawng mang leh thiamnak si cu. A mang leh thiamnak khan minung pahnih kha an mang a leh piak hna tikah a mang a leh ning bantuk tein an si taktak. Siangpahrang nih Egypt siangpahrang pa nih mang a manh ve ṭhan i an lehter dih hna, ahohmanh nih an let kho lo. Cu tikah a mang a leh piak ciami hna pahnih nih khan Joseph kha siangpahrang pa sin an chim i Joseph nih mang a leh piak ṭhan siangpahrang pa kha. Cu tikah Joseph nih cun zeitindah a ti? Mang leh thiamnak hi vei keimah tluk in a thiammi an um lai lo dakaw. Thonginn chung zongah minung pahnih ka leh piak hna, ka leh piak hna ning te bak in an si. Atu zong hi siangpahrang pa na mang hi cu cu dakaw si cu, khi khi dakaw si cu, mah hi ma nan theih lo a ti hna lo. Bible ka vun rel hmanh lai. Okay. Genesis a ngan 41 a hme 16 chungah cun Joseph nih cun keimah le khawh bia a si lo. Kha keimah le khawh bia a si lo, Pathian nih Faro cu a ṭha bikmi lehnak a pek lai tiah a ti. Joseph nih mang leh a thiamnak hi amah thiammi amah ta a si lo ti kha fiang tein a hngalh. Aho nih dah pek? Pathian nih a pekmi Bawipa ta a si. Bawipa chawkengtu ka si. Bawipa nih amah aiawh ah keimah a ka hlanhmi, a ka pekmi chaw a si ti kha fiang tein a hngalh ta ah aa uang ma? Ram vawlei cung ah hi Egypt khalio ram ah khalio chan ah cun Egypt ram hi vawlei cungah ram ngan bik an si, mifim tam bik an si, mirum tam bik an si nain siangpahrang amang an let kho lo. Sihmanhsehlaw Joseph nih cun fiang tein a lehpiak. Aho thawngin Pathian nih a pekmi fimnak a si. Pathian nih a pekmi chaw a kentermi khan a leh tikah amah Joseph nih a fianmi cu hihi keimah fimnak si lo Bawipa ta a si te. Bawipa nih a ka pekmi a si a ti. Amang cu a vun le piak thluahmah tikah kan dihlak kan theih cang ca ka chim ti lai lo. Amang a vun le piak tikah cun siangpahrang pa cu aa lawm tuk e. Zeitindah ti ti siah cun hi bantuk mi hi a dang khuazei ah dah ka hmuh ti ruang hnga Pathian thlarau nih a umpi mi hi a ti. Kan ram zohkhenhtu ah hin nangmah cu kan chiah i na bia kha mi kip nih an ngaih lai nangmah nakin a ngan deuhmi cu siangpahrang ṭhutdan cung i ṭhutnak kong lawnglawng ah hin a si lai. Cun Faro nih cun nangmah hi Izipt ram vialte uktu ah kan chiah hi na hngal lo maw a ti. Faro nih cun minkhenhnak kutdong hrol kha a phoih i Joseph kut ah cun a hrol. Kha Joseph cu Bawipa ta Bawipa choking ka si Bawipa nih a ka pekmi laksawng a si ti kha fiang tein a hngalh tikah amah caah a hmang lo. Bawipa nih a ka pekmi ti kha fiang tein a hngalh. Cucaah mang kha Bawipa nih a vun lehter lawng si loin zeidah zei fimnak dah a pek chap rih zei laksawng dah a chap rih ti si ahcun management stewardship mi zei zei kan ti lai Egypt ram i an rawl vialte ṭuanvo a latu a manage tu mangṭam in an luat khawhnak ding ca i tawlrel thiamnak laksawng tiang khan Bawipa nih a chap. A laksawng kha thongkhat in a thongkhat kha ṭha tein a hman caah Pathian nih thongkhat thonghnih a chap. Cucaah cun siangpahrang pa kha aa lawm tuk i tunai kan chimhmi hna inn tawh a pek cang, motor tawh a pek cang, kudawng tawh a pek cang. Si lo maw? Facang an chiahnak kurawngpi tawh zong kha amah sinah ap a si cang. Cutikah Joseph nih cun ee keimah kut cungah pei a um cang hi keimah pei nawl ka ngei cang hi tiah facang kha a thli tein a zuar lo cu aw. A thli tein an pa kha ahohmanh a pe hna lo. Zumh awk a duh ding paoh a um kho na tein aw Bawipa nih a ka pekmi chaw a si caah a ti i Egypt rammi hna mangṭam luatnak ding caah midang caah midang pawkhimnak ding caah midang mangṭam in an luat khawhnak dingah Bawipa nih a pekmi chaw kha a hman. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Cucaah cun Jo, Joseph hi hi Old Testament chungah hin chawkengtu ṭha bik an tinak si. Cucaah ni hna kan nih zong hi Bawipa nih a tuah inn tawh aan pekmi hi nangmah ta si lo faw. Kanmah ta si lo, motor taw kan ngei, a kan pekmi hi kanmah ta zei dah si? Ke zei ka ti lai? Cawngtu dingah te ṭhanter dingah amah sunparnak ding caah hman dingah Bawipa nih tawh a kan pekmi a si. Cucaah tawh na ngeih fate keimah ta kan inn tawh ti duh hlah. Aw Bawipa nih hin hi na ka pekmi hi kan umnak ding caah amah sunparnak ding caah a min thannak ding caah a kan hlanh chungmi a kan pekmi a si ti fiang tein na hngalh a si ahcun Bawipa nih aan chap lengmang ko lai. Bawipa nih a kan chap lai. Cucu nihin ah hin stewardship kong kan zoh tikah Joseph hi Old Testament chungah hin zohchun awk a tlak bikmi a si ti kha vun chim ka duhmi si. A donghnak kan kal lai. A donghnak ah cun the day of reckoning an ti i sayin sit kha a vun ra cang. An khualtlawng pa kha a vun tlung cang i inn a vun phak tikah khan khoi tiah audit a vun check hna. Nizan ah audit an check bantuk khan kham pekmi hna tangka kha khoika dah nan hman, zeica dah nan hman, khoika dah nan chiah, audit a vun tuah thluahmah cang hna. Thongnga vun pekmi hna kha a dang thongnga bawipa hi ka chuahter a ti, aa lawm tuk. Thong nih a pekmi pa kha bawipa ka chuahter ti, aa lawm tuk i zeitindah ti hna. Nan fel a ti hna pakhatnak. Pahnihnak, nan rian kaih nan si lai a ti hna. A pathumnak, puaipi a tuahpi hna i ka lunglawmhnak rak a hrawm u a ti hna. Asihmanhsehlaw thongkhat a pekmi ca pekmi pa cu vawlei ah ka cawh i e, vawlei ah ka phum ko e a ti. A bawipa cu zeitin bawipa nih zeitin dah ti? Zaangthupa. A pahnihnak sal ṭhalo. A pathumnak sal santlai lo pa. Muinak a hei lon u law a hacang va rial seh. Nihin ni ah hin nang le kei zong Bawipa nih zumtu kan dihlak chaw a kan pekmi amah um lo karah hman dingah Khrihfabu chungah chuah cio dingah amah a ṭhan amah Khrihfabu ṭhannak ding ca i hman ding hi kan hman lo sual a si ahcun audit tuah a phak tikah hin Bawipa hmai ah ningzak ngaihchia sal ṭhalo sal santlai lo tiah ti a fawite. Cucaah cun nihin ah hin sawm kan duhmi hna cu zumtu a si cangmi hna cu pakhatnak ah thlarau laksawng pek kan si dih. A pahnihnak ah cu kan thlarau laksawng a kan pekmi cun hi a pum a Khrihfabu ṭhanternak ding caah hman cio ding a si. A pathumnak ah cu kan hman tikah Bawipa aa lawm. Kan hman lo tikah hin Bawipa a thin a hung, a ngaih a chia. Zeicaah ka um lo kar ah hman awkah kan timi hna zeihmanh nan rak hman lo tiah Bawipa nih a kan mawhchiat khawh. Zumtu hi vawlei ah thil ṭha Bawipa nih tuah khawhnak a kan pekmi kan tuah tikah hin a lak a si lo, laksawng pek kan si. Vancung ah laksawng chiahpiak kan si. Zeicahtiah kan ṭuan taktak mi pa cu Jesuh Khrih a si. Laksawng pek a kan duh caah tangka a kan coihmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.